cycle kai baning kama tauro pun to. Dotok, dotok, ayo dotok dei. Ngoluk tauro pun cycle dotok. Hi guys, supak ngolu gírak kubong, tauro pun mane swim sin duna sim ngolu kama bona. Bím sil bonai morung ngok channel so. Ngolu sil gírak kubong kato gai gai ne bego sobom na gírak ku aro tubom da aro lam kure. Ya, ya, mama, hi em to. Gírak kubong ngolu madura. Asina otirak bulu ko hok tani. Aro sa burma hok gutu hok ya taki kono lo buka. Ha bu gulu ko kul gírak ngolu. Ngolu tauro pun kanggel gírak kubo, silo gíye kubo na, mane tauro pun iko jaga pé ajok gapo eku, oro gukum jugela, orokké 12ta 1ta ro gílenyeku. Ngolu appíng hupak gítokla gírak, ajoko bulu gukum dé rukduma orak, tauro pun iko rokké. So, hupak gítokla gírakku appíngé. Alka alka begam bomna gírakku, bolok gupu poye, orokké lengkan biye doni lu. Oh, bu soran gel gíye kubo na. Appíng bík sonam dém kabila. Oke, kairo maluk ya. Hi. So guys, apin doko arade he. Apin dokol gapam ho ara so. Apin dokol gi ara so. Apin dokol. Appíng hi. Hi, hi, hi. Tairama vlog. Appíng kabila ante. Dei. Appíng kabila, appíng okoi bila. Share bila. Tairama vlog so. Tairama vlog so. Apin ko dopo taksa. Apin ko arare. Apin langko re na. Ere apin langko aru ele arang ele dola dung. Apin doko arare, ngoluk babu apin dola dung, sunai babu. Dolu bone. Doporang, okoi ngam bita. Egadin aluguti. Egadin aluguti. Dali. Jonaya mabang he. Orokké he, porino bul dolu, yaya bone, yaya doporang. Doporang. Ngoluk goksuma bul donol. Ngolu hin supak doye bang baru. Orokké lai, kai bul dol dung apura dotak sulung ngolu hin dopoye, tokapoye ngo hin tokangai mara. He yaya bul ka okolok. Jonai nge, ngolu eke apong gutung apa nama? Sokko tok ngolu eke gutung apa pigela, bas dai. Pigen ruksa, katoi mang mane bula koto sangkapa. Aidung ya. Sile ke apong biye kubon ngolako. Dopot ayo. Ngolu hin doye bora. Sé apin biné tato orokké he oying dé, oying biné kai bulu aglíngé dubo ngolu lorém dora gomna. So silo ho apin dogela, duporiya so dogela orokké gíye kubo. Kama bona last ngode. So, he bona. To guys, supak sokké ngolu apin dogela gílen dak kubo appíngé. Apin doko jega rokké. Orokké hupak bus toyang gela gíye kubo. Guys, ngolu bagil gírak kubo, bag kubo, kubo na gírak ku kato he. Gírak kubo ya appíngé. Duta ba kayam na. Bye bye. Nol kogone bag tu gutak tak. Ngolu ukum gírak ukum. He kato ada ngolu Jonai party ya gílen dak kubo ngolu. Guys, hello guys, jaga dé, ada usu dusuk sulayo kabek toma ngolu gari satak kubong, orokké gídak kubong. To bye bye, borkam gampai bona, thank you. Orokké aipé buluk dolu sok tani aida, aipé ayang kai pata kai baru. To hupak ngolu hokké gídak kubong, kato bus dé.